Malawi Brief. Sabata yapitayi ku nyumba ya malamulo kunabwera nkhani yokuti azibambo akapeza olakwa pa nkhani yogwirira azidulidwa waya kapena kuti azithenedwa. Nkhaniyi inabweretsa mpungwepungwe pakati pa Amalawi ambiri, ndipo lero mpulogalamu ya Kulinji kulinso nkhani yomweyi pamutu oti kodi ndi zoona kuti azibambo akapezeka olakwa azithenedwa, nanga azimayi akapezekanso olakwa pa nkhani yomweyi azichita nawo bwanji? Takhalani pomwepo kuti mumve kuti programu inali motani. Nasiyana kuno ku Times wanangwa tikulandireni ku programu ya lero ya Kulinji. Ndathokoza kwambiri. Palainipa tikhale ndi a Michael Kayatsa komanso a Benedicto Kondowe. Tialandirenso amenewa palainipa a Kondowe komanso a Kayatsa mwaswera bwanji. Ine ndadzuka bwino, inuyo mwadzuka bwanji ku Blantyre. Tadzuka bwino. A Kayatsa mwadzuka bwa? Ine ndadzuka bwino kaya mwenene. Yeah, tadzukanso. Nkhani tu ndi imeneyo mwina tiyambe ndi Kayatsa tiyambe ndi a Kondowe palainipa tiyambire kuunika mina nkhani tiyambe ndi a Kayatsa tiunikire kukula kwa vuto limeneli m'dziko muno kuti vuto limeneli ndi lalikulu bwanji. A Kayatsa. Iziko kwambiri. Mwana ngati matimu yamba ndako ndo. Ayi, nangosokoneza. Yeah, okay, chabuna kwambiri. Vuto limene ndi vuto lalikulu kwambiri. Kwathu ku Malawi. Vuto la amayi kugwiridwa komanso achitsikana kugwirira ndi vuto lalikulu kwambiri. Sitinganene mtengo chokumina ma statistics. Koma ndi vuto ndithu lalikulu. Mungathe kuona siku silimadusa samva kuti mwana wagwiridwa amayi agwiridwa, so ndi vuto lalikulu kwambiri. Mwina vuto limeneli li rooted muchani chimachititsa njani kuti mwina abambo ambiri adzigwirira inda amayiso amatha kugwirira komano amachita kwambiri ndi azibambo zimene zindachinyamata zili rooted muchani zimenezi zifukwa zake kwambiri zimakhala zotani? Ndifunso labwino kwambiri. Komano ndi vuto limene root yake kwenikweni ili mene mwina timaonera amayi. Nthawi zambiri amayi timaona ngati otsika komanso kuti tikachita control mene tikufunira mama kakumbali ife ya azibambo. Ndi vuto lalikulu kwambiri. Koma chinene apa kunena kuti kugwirira sabamboka ilipo ndi maketezi amayi kugwirira anyamata. So ndi vuto ndiso limene lili likona mbali zonse. Sinyangona kuti ndibamboka komanso ngakhale aliponso azimayi ena amene amagwiririra. Koma nkhani yake kwambiri ndi imeneyo kuti amene amagwiririra kwambiri ndi azibambo kwathu ku Malawi komanso ngakhale kumayiko akunja ndi choncho ndithu. Makesi za repu nthawi zambiri amakhauphuza abambo. Amayi amachita repu komano kukwegeza ndi abambo. I think ndamene amakaisizira kuti apanga kwambiri zimenezi. So ndi vuto ndithu limene lagona pa nkhani imene ya gender komanso pali zikhulupiriro pakati pathu kuno ku Malawi. Zikhulupiriro makamaka zikhulupiriro zoona kuti anthu ena amene amapita kwa asing'anga amakhala ndi chikhulupiriro amawuzidwa zikhulupiriro zosakhala bwino, amakhala zikhulupiriro zosakhala bwino kuti ngati mufuna kulemera mwachitsanzo mukagone ndi mwana wang'ono zikhulupiriro zilipo ati kufuna kukhwima. So imenenso ndi vuto lalikulu kwambiri. Zikhulupiriro timakhala nazo nthawi zambiri zokhuzana ndi kaufiti ka sing'anga ndi zina zotero. Tabwino tipite kwa Kondowe. Akondowe muyamba bwanji nkhani tikunena kuti vuto limeneli logwirira nde pabwera ma suggestions yote pabwera suggestion akunena kuti azibambo opezeka azimayiso azithenedwa sitikudziwa koma kodi zimayi ngamuthene koma nkhani ndionena kuti azibambo amene apezeke akugwirira aulakwa kuti agwirira mwana kandi zimayi wankulu azithenedwa. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji?
poyamba ndifotokoze kuti tonse ngati dziko tikumvetsetsa mkwiyo umene ulipo chifukwa mwana akagwiriridwa nthawi zambiri zimakhala kuti tsogolo lake lawonongedwa, yet tikumanena kuti ndasogoleri amawa, komanso masomphenya athu a Malawi 2063 akhazikika pa ana chifukwa mwina tonsese sitingafike kumeneko. So zikamachitika ndi mkwiyo wonena kuti wina aliyense amakhuzidwa, ngakhale ifeyo amene timamenyera maufulu amene timati ma human rights defenders. Koma pa nkhani imeneyi ndi nkhani imene tikuyenera iyang'anenso kunena kuti kodi ganizo limene likugwirizana ndi malamulo athu amene tili nawo. Ndiye mukayang'ana ganizo limene likubwera pa nkhani imeneyi muona kuti ndi ganizo limene likusemphana ndi malamulo amene dziko lino timayendera. Makamaka mukayang'ana ndime ya 19 ya constitution imapereka ufulu wolemekeza munthu imene timati dignity. Nde mukamuthena munthu uja ndiye kuti mukumusintha thupi lake kumene kuli kuphwanya ufulu umenewu. Komanso koma akondowe mwina afunso kumakhala kuti mwana amene wagwiriridwa kapena mzimayi amene wagwiriridwa amamusiyatu mu ululu wopya mwina moyo wake wonse psychologically amakhala wasokonekera, so mwina ena chifukwa nawo majustify kuti nayenso ingothenani. Ayi komano zimene zozo ndiye kulakwisa kumene koko chifukwa chonena kuti kodi kuthena kuzibwera pa stage yanji. Munthu wangoganirizidwa kuti wagwiririra mwana kapena milandu ikatha court, chifukwa zikakhala kuti wangoganiziridwa tikumbusane kunena kuti constitution yathu ndime ya 42 yimanena kuti munthu wina atha kuganiziridwa koma nkhani ije ikamayenda ku court ndikupezeka kuti mwina sadapezeke wolakwa. Komanso tikapita ku penal code imene timayendera makamaka pa nkhani za upandu kuphatikizapo zimene tikukambirana. Penal code inapereka kale zilango zimene zikuyenera ziperekedwe. Mukayang'ana pa list ya zilango palibe chilango chothena chimene tikukambirana panopo, kutanthauza kuti mukawunikira malamulo amene alipo pali zilango zimene zaperekedwa mpino code kuphatikizapo mwina kukaseva ndende ndi zina zotero zonena kuti zili malamulo kale. Ndiye ganizo limeneli tikuyenera kuti tiwunikire mogwirizana ndi malamulo. So constitution yathu ndime ya 5 imanena kuti lamulo lina lililonse kapena ganizo lina lililonse limene kusemphana ndi constitution ndi lopanda mphamvu. So ndi nkhani imene mwina tikadakonda kuti amene akupereka ganizo limeneli aliwunikire moyenerera. Kodi akutanthauza kunena kuti zilango zimene zili malamulo kale ndizoperewera kuti mwina munthu akaseve ndende ya zaka zake zonse akuona kuti imene ndiyoperewera. Komanso tikumbusane kunena kuti dziko la Malawi lili mgwirizano ndi mayiko ena a dziko lapansi. Pali convention imodzi imene timati International Covenant on Civil and Political Rights, komanso Convention Against Torture, komanso African Charter on Human and People's Rights, but also on the welfare and rights of children. Kumeneko dziko la Malawi lidagwirizana ndani zawo kunena kuti ife tilemekeza. Ndiye nkatimo muli ma provisions amene akulesa zinthu ngati zimene zikunena. So tikunena kuti ngati ma human rights defenders ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, ngakhale ifeso imatipweteka, koma tigwirise ntchito kukonza kuzera malamulo amene alipo. Chabwino tipite kwa wanangwa issue imeneyi nafunsafunso limeneli akayanso ndifunso ndikufunsewe zalikulu bwanji ku Malawi kuno inu mmalemba nkhani mmatulutsa nkhani zochuluka bwanji zokhudzana kugwiriridwa komanso tiyang'ane zilango zimene zikumaperekedwa kuti kodi anthu amakhutitsidwa munthu apezeka olakwa wagwirira mwana kawagwirira mayi kamayi agwirira kamwana kakamuna vuto lindalikulu bwanji komanso zilangozo zimakhala satisfactory anthu amazoona kuti akhutitsidwa nazo kuti munthu uyu ndi yes papa ndi ampasa chilango. Tikanena kwakukula kwa vuto ndi
ndigwirizana nawo onse amene alankhula kuti vuto ndi lalikulu kwambiri. Chodetsa nkhawa sikuti ndikukula kwa vuto kokhako koma kuti likunka patsogolo. Yeah. Pakali pano ndikhozoona ngati mwina zotsimikizika zoti zokhazikitsidwa zimene zinatulutsidwa kuchokera ku polisi ndi za kota yoyamba ya 2025 imene inali ichokera mu January kufika cha mu April kati si March, mmene momwe munapezeka kuti vuto limeneli linakula poyerekeza ndi nthawi yomweyo mu 2024. Mu 2025 nthawi imene ripoti inatuluka inapezeka kuti vuto logwiririra kapena nkhanza zogonana imene imakhudza defilement kugwirira mwina ana achichepere inakwera ndi 38% kuchoka pa 344 makeses amene analipo mu 2024. Mu 2025 munali makesi 471 imene yonse amapita patsogolo. Komanso nkhani ya mwina kugwirira munthu nkhanza zogonana koma kudzera mu njira yokakamiza rape imeneyo inakweranso kuchoka pa 35 kufika pa 41. So mukhoza kuona kuti zinthu zimamoti zizibwerera mbuyo zimakhala kuti zikupita kuti kutsogolo andiso mwachiopsezo kwambiri. Ndimene zimene zidatsindikizidwa poyera pakali pano koma ndiye kuti kuchokera pamenepo kufika December kapena kufika tsiku la lero ndiye kuti zambiriso zikhoza kuti pakati pa zatani zachitika kungoti anthu sanazike pamodzi kuti tione kuti kodi vuto lilakwa. So vuto kuti ndilali kundeli lipo ndilali kulu kwambiri. So unkhani zimenezo zochita justify suggestion imene inaperekedwa ayi ndiyambe kaenda nkhankani ya chilango bafusa chuluka ikufana naso ndi chilango zimene zimaperekedwa. Tinene pano poyera kuti pakati pataona zilango zikuluzikulu zikuperekedwa ndithu zigamulo za zaka zochuluka tazionapo mwina kuyambira ma 30 40 years munthu ukakhala kundende zaka 30 40 ndi zaka zambiri zoti munthu yo chilangocho chikuoneka kuti koma chimene tingatsindike pano chakuti zilango zikuluzikulu zimezi sizinakwaniritse kuchepetsa mchitidweyo malinga tikaona ndi imene zayenderamo. Koma sizikutanthauza kuti njira imene ingathese mchitidwe imeneyo ndiye kuti ndi chilango chimene chikutenedwachi zimene zonse zikuoneka ngati kuti sizoona. Mwina pamene tikulephera ndikufuna kupeza kuti kodi njira zina zimene tingathane ndi vuto limene ndilotani. Ichichi chiganizo chimene chanenedwachi kunena zoona si chiganizo chogwirizana ndi umunthu komanso ndi malamulo athu a dziko ngati kumalawi kuno monga amene anenerako Ndowe kapena Akaiyatsa. Ndikukumbuka kuti ndi section 19 ya malamulo a dziko lino ma subsection 1 3 komanso 4 amene angapeze mwayi akawerenge ndi malamulo amene amaletsa chilango chimene chikupereka ululu kapena nkhanza kwa munthu. Pa Chingerezi pali ndithu zimaveka bwino corporal punishment, human and what. Komano simungapange zimenezo kuthupira munthu ndikumati mukumulanga chifukwa choti wachimwa. Ande mukhoza kuona kuti mukayang'ana zimene akunena anthu zimene amafuna zichitike ku parliament ku aphungu ndizoti zikukhanga kuti tufuna tibwerere mbuyo kuti tipereke zilango zimene zikhoza kubweretsa ululu pathupi la munthu zimene sizili zoona. Chabwino tipite kwa Blessings Makuwira ku Balaka wakonzeka. Blessings mawu abwino wadzuka bwanji kumeneko? Yeah, ifeso tadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyi pakuperekedwa maganizo panaperekedwa maganizo mnyumba ya malamulo kuti azibambo kapena azimayi ogwiririra azithenedwa. Tayankhula ndi Amalawi kumene kuti imve maganizo awo. Ndikambe kuti kuno ku Balaka ndinayangapo amene ndikuti atalankhulapo pa nkhani imeneyi. Kwambirira tiuzeni dzina lanu kuti mumachokera kuti komanso dzina loti ndani. Ine ndi Kelvin Ngala ndakhala kuno ku Balaka koma kuti ndikusomba. Nkhani imene imayimva pali debate imene ikumveka unaona kuti anthu amene azigwiririra ana achichepere aziafula. Ino nkhani imeneyi mwayendera motani mwamuka motani? Ine ngati nzika komanso kholo la mwana wamkazi ndayilandira mokondwera kwambiri ndipo ndikuti kusatira nkhani imeneyi kuti mpaka na lamulo limeneli
likhale ndithu kuti lasayinidwa ndi president kukhala lamulo kuti anthu amene apanga zopsa zimenezi azidulidwa ndithu. Tafaruka uno bwino kuti tichiteke ndi chani mukupanga support ndithu nkhani imeneyi. Ndikuyipanga support 100% plus 1 kuti anthu amene agwirira mwana chifukwa zinthu zimangokhudza mwanayo tsiku leroli koma zimakhudza moyo wake wonse. Mwana amene wagwiriridwa kuti mumufufuze bwino kuti timangomutaya koma mwana uja mafuta terape imene kumalawi kuno tilipo mwana uja mafati zimusala bwino bwino koma kuti muzamusade 20-25 years za moyo wake zati ndi mwana kuti amamuupa mamuna safuna kukwatira ena makaisoleted kwa amuna mwana wamuna kumuthawa ndi munthu amene wapanga zimenezi kumudula sizinthu zolakwika ya apaso ndine malawi wina ize zinalita ichimero kumomboapalaka hadi imeneyi mukuipha motani nani ndaenda ndiyabwino kwambiri ochona kuti mwakangati ndi ana akazi okwereka irekepirena matamugwirira mwana kuti yausukulu mwina apeza tivindirisa kuti mwana kuti palibwa nyumba mwina akaerekete kuchima kamocha okuogera kuchira mwana kupanga kusakabwino kuti kufuta achita kukakamisa apeza kuti amvula zabwana uja apena mpasa matemba akakhala moyo wanga wonse ne uyu aonesa kuti aine mphamvu zambiri zimene kugwirira nempuluvuza ndifuna kuchitosa kuti pakhale mtendere kwalawo ana akazikamene malawi omaliza apasina eto atete kulankhula zimene alichitatuze komanso nkhani imeneyi mwayendera motani mukimva motani ino ngati nzika ya malawi zinalanga ndine sabutu nkhani imene ndayendera bwino kwambiri chifukwa chona kuti zilangozo zakatoperezedwa mwina kukweza zaka kuti munthu akakhale kundende sakamwa kuti malinga ndi voto limene lokonda kupha lina kulira la pabulidwe sana ang'onoang'ono ne chifukwa cha chimenechi votolo silikuchepa likungopita likulira ndipo akhala kuti chinthu ngati sizikutheka ndi mankhwalawo kumapita chipata chachikulu chotera kuti chithandizike munthu chathandizika achiti ndiye voto limene lero logwirira kuti tichire mwina malawi ana akhale pa safe akuyenera kuti atundu azichotsedwa basi. Kuchokera kunoko kubalaka blessings wachezana malawi atatu ndipo ayikira ndemanga pa nkhani imene mamverera. Blessings athokoza kwambiri tipite ku chigawo cha kumpoto chimwemwe Maseko nayenso wakonzeka kuti acheze ndi amalawi pa nkhani chimwemwe mawu abwino adzuka bwanji. Ine Elvis ndadzuka bwino kaya anzathu ku Blantyre kumadzuka bwanji. Ifenso tadzuka bwino nkhani ndi imeneyi afunse maganizo amalawi kumeneko. Panonso ndi ndamalawi angapo choyamba tikudziweni dzina liti. Nezinanga ndine Washington Nguluwe. Nguluwe nkhani ndi imeneyi inuyo maganizo anu ndotani? Ine maganizo anga ndona kuti malingana ndi chilango chimene anzathu aku parliament anachipereka sitikugwirizana nacho malingana ndi kuti siwonse amene anthu amapezeka kuti mina khoti lapeza olakwa sikuti amakhala kuti ndi olakwa ena amakhala ungoganizidwa chifukwa cha zifukwa zina zakumuzi zifukwa zapakhomo kapena zifukwa zina nde munthu kumpasa chilango chachonchi chasizoona waso pali zinthu zina zake zimene zolakwika zimene zimachitika kumakhoti kuja zimatha kumpanga munthu wina wake kuti mwina akhale ngati olakwa chifukwa wina akafuna apindule china chake nde chilangocho sizoona bora zikakhala kuti mwina kuonjezera zaka zimene anthu ena amaneneramo ndikugwirizana nazo kusiyana ndi kumuononga munthu chifukwa pali kuti ufulu munthu olakwa amakhaso ndi ufulu opangana nawo zinthu zina nde ufulu pamenepopo kwa munthu amene akuganizira kuti adulidwe ziwalo ine sindikugwirizana nazo munthu wina aliyense ali ndi ufulu ofanana kaya ndi olakwa kaya ndi osalakwa komano ali ndi kufunikira kwake pa nthawi inake kusiko mukombera tifunse kumeneko dzina lija. Ine ndine Jadi Mkandawire nkhani ndimeneyo makamaka titsindike kuti ndi ganizo chabe limene akusinkhasinkha kuti mwina atha kumaligwiritsa ntchito ngati chilango inuyo maganizo anu ndotani? Zimene anthu aganiza nayo sili ganizo labwino ndi ganizo loyipa limene lolo chifukwa zimene akutanthauza nona kuti anthu azilimbana kuti mwinabe akati mwina agwira mwana kuti aziladula mwina azakaulira kupanga chanthu zimene zinaona ngati zolakwika chifukwa chona kuti anthu ambiri amakhala imene akulowa muchani mu milandu ngati imene mwinabe chifukwa chokuganizidwa chabe mwina sana lako ndi zinthu zimene ndikuona kuti ngakhanga zisokoneza anthu ambiri fonso anthu ali ndi maufulu suli amangangofika kuti munthu uyu walakwa tikandule akumulakwira ufulu akokhala munthu ndi moyo siona kuti zikhale motero iya akamwina ngati akufuna aonjezere zaka ngati mwina akufuna pakhale mlandu wina mwa azasegula anthu amene koma kusona kuti mwina munthu akamdule mwina akumulakwira ufulu akoti iye munthu akhale ndi moyo
akumusokoneza zinthu zambiri zimene zonse sizikugwiza nazo ife Malawi. Elvis mmene ndimene tachezera ndi amalawi amene ndapeza mkatikati mwa mzinda wa Mzuzu. Chimwemwe tathokoza. Tibwerere kwa akayiyatsa pali funso lofunikira kwambiri maganizo mwamva mmene amalawi aganiza mosiyanasiyana, ena akuti ayi tichite support ganizo limene, ena akuti ganizo limene lisira bwino chifukwa chilango mmene afotokozerako ndowe chopereka chomvetsa kupweteka kuthupi la munthu sichovomerezeka malamulo a dziko lino. Komano nkhani ndionena kuti ana amenewa mwachitsanzo akakumana ndi vuto limene akagwiriridwa amathandizidwa motani? Kuli mafacilities kumalawi kuno katekeze zipatala, kuli anthu amene amatha kupita kunkumawuza kuti uziganiza motere therapy ziliko kumalawi kuno kuti mwana uja akamakula sangakulebe bwinobwino yende somehow komabe impact yake zakachita kukhala yayikulu kwambiri? ndiyambe ndikugwirizana ndi ena amene anafotokozerapo makamaka pankhani yokuti mwana akagwiridwa kuda kuthandizidwa bwanji. Ndizofunikira kwambiri kuti mwana amene akugwiridwa apatsidwe counseling komanso mathandizo ena ndi ena ncholinga chokuti zisachite affect makulidwe ake. Kwatsono kumalawi ma services amene tinawo tili ndi ma one stop center mwachitsanzo kumene amayenera kupereka zimenezi counseling imene unenedwayo, matherapy ndi zina zotero. Koma mwina funso likhalonena kuti kodi ma services amenewo kodi akuperekedwa motani komanso kodi ndiokwanira motani. Ndikati kunena apa kuna kuti ngakhale kuti kumadera ena alipo koma ma services amene mungathe kupeza musavuta mamaka kumadera kumudzi. So nkhani ikhalonena kuti kodi ngati dziko tingatani kuti lichite expand ma services ngati amenewa ncholinga chokuti azipezeka mosavuta komanso apezeke pena paliponse ndithu. Tilinso ndi ma community victim support units amene amayenera ndithu kupezeka pa community iliyonse ikhale ndi victim support unit. Malamulo mwathu akunena kuti at a level papezeke ndithu pali community victim support units. Koma vuto limene tinalo ndona kuti ma CBSU timatero chidole chake ma CBSU amene wande kuti kumadera kwina kulibe kupezeka mwapo ndi apo komanso kumene akupezekako muona kuti alibe ma resources woyenerera. Mukangana ma community victim support unit guidelines akunena za ma services amene akuyenera kupezeka pa community victim support unit. Pakuyenera kupezeka munthu odziwa za chipatala, pakuyenera kukhala malo nyumba yabwinobwino yoti munthu ngacheuta umene mukhale ka first aid, mukhalenso munthu otha kupereka uphungu ndi zina zotero. Koma mungathe kuona kuti ma CBSU ambiri ma services ngati amenewa alibe. Mwina nyumba yabwinobwino palibe munthu amene angathe kupereka uphungu, palibe zina ndi zina. So ndi vuto limene mwina tikuyenera kuti tikonze ngati dziko ncholinga chokuti mayuniti ngati amenewa amene ndikufunika kwambiri akhale ndithu ndi ma resources okwanira. Tikuyeneranso kuchita strengthen ma child protection system lathu. Nzomvetsa chisoni kwambiri kuti timakonda kunena apa za child protection. Koma mutati muone kuti kodi ndi ma resources uchuka bwanja amene akupita kuma systems ngati amenewa kwachita strengthen. Mungathe kumva chisoni kwambiri kuona kuti nthawi zambiri ma child protection system amakhala kuti alibe ma resources okwanira. Tili ndi ma child protection workers midzimu koma mutati mwafunse akuzana kuti kuta ndi ma resources alibe mayendedwe, alibe upangiri, alibe kuthekera ngati kuti angathe kufikira anthu ochuluka ndi mavuto ena ndi ena. So amene ndi mavuto amene ndithu tikuyenera kuti tikonze ncholinga chokuti wani titeteze mwana amene akugwiridwa. Komano nkhani zangokhala kungoteteza yongochita react zinthu zikachitika. Pakufika ikhale ndi ma preventive systems. Chifukwa timanena pachichewa kuti kupewa kuposa kuchiza. So tingatani kuti mwina ndiyo limene tipewe kumachitike tizangokhala reactive komanso tikhale
proactive pamene ngati dziko mwina tikuchita bwino kwenikweni yayi we are investing very little in terms of prevention nthawi mbiri focus kumakhala kuona kuti izo zikachitika tipange bwanji so pofuna ndichikuyang'ana pali zonse kuchita prevent komanso kuchita protect ndi kumuthandiza mwana kapena mayi amene ogwiriridwa. Chabwino akondowe maiko ena zinthu zimene zamazichita hando motani tingaphunzirepo chani mmene zimayendera maiko ena? Zikomo kwambiri. Nkhani yoyamba ndi ma services amene maiko wakuzako nde tikapita maiko anzathu ali ndi ma services amene ali wokhazikika kwambiri kunoko ngakhale kuti mwina zinthu zimatchulidwa koma background sizimakhala mmene zimayenera kukhalira zimene tikunena kuti pakhale munthu amene angamthandizire mwana psychologically socially mu ma structures amene tinawo anthu oterewo sapezeka akapezeka mwina ndiye kuti ndikamodzi pakanthawi so kutanthauza kuti ma services athu amene akuperekedwa kumalawi kunoko ali osalira kwambiri samatha kumupasa mwana zonse zimene zizoyenerera munyengo imene akudusamo so mwina mbali imodzi imene tiyang'ane ndi imeneyo kuti tingapange bwanji kuti zimenezo zitheke. Nkhani ina ndi nkhani imene tikunena yokhuza mindset change. Inde mwanenapo kunena kuti zilango pambuyopo zakhala zikuperekedwa zazikulu mwina ngati za defilement mwina kuphatikizapo mwina life imprisonment koma ma statistics akuonesa kunena kuti manambala akuchuluka kutanthauza kuti si zilango zokha zimene zingathe kuletsa ngakhale kuti mwina ivi zothenana zimene zikunenedwa zitachitika zipezekabe kuti anthu ena akupangabe chifukwa amene akupatsidwa zilango amakhala ali kundende koma pali anthu ena amene ali kunja ngakhale kuti anzawo apatsidwa zilango zazitali akumapezekabe kuti akupanga so tiyang'anenso nkhani ya mindset change kwambiri chifukwa ndi vuto lalikulu limene mwina zinthu zambiri zimene timakambirana imakonda kutchulidwa ndimafuna ndinenenso kunena kuti pali anthu aja akakhala kuti role ya ma communities imene maiko wakhuzako social protection ndi gawo limodzi limene anzathu lakhala likuachitanso ubwino kwambiri chifukwa ma communities aja akagwirizana ma structures amene akazikisidwa aja akamagwira ntchito yawo bwino chimakhalaso chiletso kuti anthu apange zimene zikuchitika mu dziko muno so mwina tilimbikisenso role ya community komanso ma child protection committees amene malo ambiri akhazikisidwa koma alibe upangiri so tindi ma structures amene akupezeka papepala koma pa ground palibe so zo tikhale ndi comprehensive package kuti kodi ana athu angatetezedwe motani koma mukayang'ana ma responses amene akubwera makamaka kubalaka ndi mkwiyo umene ndi womveka ndithu wina aliyense akuyenera kukhala wonyasidwa ndimafuna ndimalize kunena kuti mudziko muno mukayang'ana kesi ya Kafantaini bwalo la milandu lidagamula ndithu kunena kuti zilango zimene zikuperekedwa zikhale zilango zoyenera zilango zimene pa Chingerezi timanena kuti zili humane osati zilango zimene zikubweretsa zinthu zina zimene ndizolakwika so nkhani imeneyi ndi nkhani yonena kuti malamulo komanso mabwalo a milandu adayiwunikira kale ndifukwa chake ndimanena kuti tikapita ku penal code imene imapereka zilango za upandu ngaphatikizapo zimene tikukambirana zilango zake palibe chilango chimene chikuonesa kunena kuti mutha kumdula munthu zimene zikhala zolakwika koma tilimbikise zinazo kuti ana athu akhale wotetezedwa koma mkwiyo ndi womveka. Tabwino wanangwa nkhani kodi ikubwera chifukwa cha kungopsa mtima chabe kapena pali umbono wokwanira unena kuti ayi Malawi ene alowere chigawo chimenechi chothenachi kunena zona I think nkhani imatuluka tsiku oyamba kameneka mu chaka cha 2020 ngati sindikulakwitsa ndikukumbuka inatulukanso parliament
khangati phungu wakunenwa akatsonga anali modzi amene anayiyambitsapo nkhani imeneyi 2022 2023 inatulukanso kwambiri ndi mabunge osiyanasiyana amene amamenyera ufulu wa anthu nawonso anali patsogolo ena kunena kuti ayi kuma nkhani ilowere kumeneku kuti amene wagwiririra azifulidwa zonsezi tikayika pakafukufuku weniweni kuyang'ana zimaoneka kuti monga amene anenera zanga Kondowe komanso mulina amene mnamvera kubalaka mudzi ndi nkhani ndithu yoti anthu akukwiya kwambiri ndi mmene nanena kuti mchitidwe momwe tuzibwerera mbuyo ukupita patsogolo ndi anthu akuona kuti zonse tayesera zilango zikuluzikulu ndiye tayikapo mazaka mwina 40 kumene tinaonapo ndithu 40 yakuti yes komano anthu zipezeka kuti ndiye zikunkana akwerera so akuona ngati kuti mwina tingolowera kumeneku kuti kapena mwina nkhani imene ngatese alipo maiko amene amathena anthu ogwirira maiko alipo ndikhoza kukumbukirapo mwina okay tikatenga ngati dziko la Nigeria padza ndi federal state ndi maiko angapo kuphatikizana ndi kupanga dziko limodzi mkatikati mwa Nigeria muli ma states amene amatopanga malamulo awo kukhudzana ndi state yawo yokha khangati state ya Kaduna state imene aliko ndithu malamulo amenewo komanso khangati chaka posayidwa apa chama 23 24 ngati si 2020 ku Madagascar anapanga lamulo libe komano izi sizikutanthauza kuti tsopano kumene koko zinthu zinasina zimatheka pamene swati maina tifufuze tikodi atayika lamulo limenelo zinthuzo zinatsika izi zikhoza kuona kuti mwina sizoona sizinatsike ndi chimodzimodzi tili ndi lamulo loti opha aphedwe komano mukhoza kuona kuti mpaka pano ngakhale lamulo limeneli talikakamira pamene maiko ena analichotsa sikuti anthu anasiya kuphana kulakwa kulibe kulakwa kwakung'ono tchimo lilonse limene limachitika ndi lalikulu chimodzimodzi ndiponso limaononga miyoyo ya anthu mofanana tiganizire pano kuti muione kuti munthu amene waba mwina ka 10 billion ndalama zaboma misonkho ya Malawi munthu ameneyo ndi wakupha chimodzimodzi mwinanso ndi munthu amene akukagwirira mwana ndeti kamati awawa tizikafula nanga awawa amene akubana umapha anthu pakula anthu ena oti amwalira ndi njala foti wina wake wabandala bwanja amene wonso ndi tizikafulaso nanga tizingoyang'ana komanonso pali zinthu zingapo zimene tingayang'ane choyamba kodi malamulo amanena kuti tizilandira zinthu nga chilango kapena zinthu mofanana malamulo amalimbikitsa kuti tonse tizikhala ngati anthu ota mofanana ndiyeno ngati pali tchimo ilili isozo kuti chilango chimene chingapite kwa bambo kapena mayi chikhale chotani chofanana nawo nkhani kumati nangano atapezeka kuti ndi amayi agwirira mnyamata zimene zikumachitikabe ngoti mwina nthawi ndi kuti anyamata kapena azibambo safuna kubwera poyera nawo amenewo ndi mwatani because pakuyeneranso kuti zikhale zofanana so tikanena kuti zingoafula zibambo ndekuti chilangochi chabwera mosiyanitsa anthu komanso tiyang'ane zimene ambiri anena kuti zimatheka ndithu taonapo pano milandu yosiyanasiyana ena oti anamangidwa kumene osakhala kuti kuganizidwa chabe koma kupezeka olakwa komano akapita khoti lina lalikulu kusiyana ndi khoti limene napeza olakwa ndikapeza kuti kumene kudzatani amasula chifukwa choti mlandu womwe sunayende bwino kapena panalakwika amenewo mutakhala kuti munafula kale kapena munathena kale muwatani mungabwezere maona so ngani imene iso ndiyoti tiyang'aniso bwinobwino kwambiri so ndimaona ngati zambiri zizikubwera chifukwa choti vuto likula pakati pathu ndiye pali mkwiyo waukulu kwambiri chifukwa mchitidwewo ndi osakhala bwino komano tisanapangira lamulo lililonse tikuyenerabe tiwunikire kuti kodi zochitikazo zibweretsa kusintha kapena ayi akayatsa pamenepo nkhani mukuiona bwanji how do you ensure kuti mwana amene wagwiriridwa walandira justice mwana wa zaka zitatu mwana wa zaka zisanu wagwiridwa ndi zibambo wa zaka 40 mwampitisa kundende zaka kandi 30 koma mwana uja moyo wake wonse azakhala zimene zakuziganizira zikubwera kukumbukira kuti nachidwa chipongwe chakuti how do you help mwana ngati amene mwana woti wagwiriridwa amafuta ndithu kuti athandizidwe chifukwa kugwiriridwa ndi chinthu chimene ndicho chingathe kupangisa mwana kukhala star moyo wake wonse
chifukwa chake pamafika ndithu kuti apasidwe counseling yokwanira athandizidwe chilungo chakuti kugwiridwa kuja kusakhale ndi impact pamoyo wake azitha ndithu kukhala munthu kapena mayi wabwinobwino akule bwinobwino atathe kukhala pa ubwenzi ndi mamuna bwinobwino mujana fotokozera idakana fotokoza kati kubalaka kuti ana amene agwiridwa nthawi zambiri amakula ndi mantha kuti basa safunaso kukhala sonzetsa mwina kumuona mamuna ngati wotanga tokhana ivo pa ubwenzi so ndi zinthu zimene zimachitika chifukwa kuti timalephera kupereka counseling kwa mwana woti agwiridwa